Абон ӕмӕ райсом республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн Бакулевы номыл зӕрдӕйы низты центрӕй дохтыртӕм басгӕрст ацӕуын. Консультацитӕм сӕхи ныффыстой сӕдӕйӕ фылдӕр адӕймаджы, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фыццаг пациентӕн саразынц ультразвукы руаджы иртӕст. Специалист лӕмбынӕг ӕркӕсы сывӕллоны зӕрдӕйы уавӕрмӕ. УЗИ-йы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕстон консультаци. Ныхас фӕкӕнынц алы лыстӕгдзинӕдтыл, бакусынц терапияйы фӕткыл. Афтӕ ныридӕгӕн 6 азы. Бакулевы номыл зӕрдӕйы низтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хирургияйы центры дохтыртӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцӕуынц афӕдз дыууӕ хатты. Аразынц лӕвар консультацитӕ. Бирӕтӕ фыццаг хатт не рцыдысты. Был врожденный порок сердца. Бакулева прооперировались. Так получилось, что мы на консультацию именно в Москву после операции не попали, мы не поехали, наблюдали здесь. И вот как они приезжают сюда, мы к ним сразу приходим. Для меня это имеет большое значение, дальнейшую уверенность придает. Так, мы всем довольны. Специалистты ӕрбахоны Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад. Дӕсны дохтыртӕ ӕркастысты 130 сабимӕ. Се ппӕтмӕ дӕр гуырдзӕй рахӕсгӕ зӕрдӕйы низтӕ, дадзинтӕ ӕмӕ тугдадзинты хъӕндзинӕдтӕ. Как правило, приезжали детский кардиолог, врач функциональной диагностики и аритмолог. В данный момент как бы, бригада немножечко расширилась, то есть появились другие интересы. В этом году к нам еще при, это присоединилась перинатальная диагностика, то есть приехали, приезжает заведующая перинатальным центром, да, центр Бакулева, и акушер-гинеколог. То есть, соответственно, будет проводиться осмотр, консультация беременных, у которых есть подозрение на заболевание плода, да, в первую очередь сердечно-сосудистой системы. Соответственно, также будут продаваться консультации и помощь в направлении дальнейших, какие-то дальнейшие действия, куда идти, к кому обращаться и как себя вести. Мӕскуыйаг специалисттӕ бынӕттон дохтыртимӕ фӕиртасынц низы миниуджытӕ. Кӕронбӕттӕны сбӕлвырд кӕнынц терапия. Дарддӕр ӕххуыс кӕй бахъӕуа, уыдон хирургты ӕркастымӕ диагностикӕ ацӕудзысты Мӕскуыйы Бакулевы номыл центры. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.